Bagaimana caranya menghapus video yang di snack video ya yang sudah diupload? Coba kita buka, terus pilih video yang ingin dihapus. Misalkan saya contohkan ini, terus tekan yang dibagikan. Di sini ada berbagai pilihan itemnya, ada yang undangan duit dan sebagainya. Nah, di sini tekan hapus. Nah, selesai. Sudah tidak ada lagi.